Karena pakai nong kayu. Belak bini naik mung bini tidur mung belak na hamzah kutu. Asal mung. Kaya hambai. Ini ceng itu hati wa paisok pajak. Kaca joining program. South Baramura bicini. Sodota kami ni joto lukurau paisok pajak. O cikonte program ni bicini. Ini total 8 family 18 budak. BJP te juda parti Yakhwrai chini Tipra Mothani chini bubagrawai baksa chini land rights chini economic rights chini democratic rights fight khaini thani o borok sungbai baksa logero na hinai phaichok phaikan borno belai khe chini Tipra Mothani party nengoi te ani byaktigoto nengoi hambai yapharo phainai salote bo o amsaini lukrok bo phainai hinai asa khayo tani khe chungjotono saimaka je chini bubagrani netrite chini Tiprasa ni je Yakhwrai ni bagai coba khai tongman no lukrok tabok jotono tuluk sibai kha phainai chalo borok gai ne techa gana gini taku buku rokno borok techa sanai haini asa khayo je tini total 8 family 18 voter je phainai rokno chini o lamsogmani pandawo chini block president YTF TWF Tipra Mothani teibo chini land allotment committee ni chairman teibo oroni BC in charge jotono tongo o lamsogmani pandawo ge belai khe hambai yapharo ini ketal khe chini family o phaimani bagai borona hambai